Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a ve, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 6, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 4 ka naˉ ehˉ 6. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh aˉ lehꞈ hkawꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Tawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh mawˇ hawˇ la ve tcuh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca loꞈ guiˇ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo laˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, naˍ manˇ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, haˉ pui shehˇ hk'a gaˬ hawˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ leh, jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi a maꞈ lonˉ htaꞈ na nyi piˇ ve, a maꞈ lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi, miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi shehˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ ve, a maꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, hpu shi shehˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'aˬ ma hk'aˆ kaꞈ, neˇ maˇ hpu piˇ leh vuiˬ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve chi leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suhˆ cehˬ ti ve hk'e le yoˬ. Awˬ cehˬ ehˉ aꞈ te leh awˬ geu tawˆ la ve, awˬ cehˬ awˬ htaꞈ lo tawˆ la leh uiˍ la tuˬ awˬ pon ve chi awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chehˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˆ cehˬ chi ve awˬ nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ, awˇ ngaˇ chi hk'awꞈ, teˇ ha hk'awꞈ g'a teh leh yeˬ ve k'oˆ kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh aˉ htaw ciˇ ciˇ leh caꞈ cheˇ sawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'euꞈ baˬ k'o teˇ hkui tiˉ kaꞈ paiˍ g'a ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve chi ve kaꞈ, nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te leh yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ pa taw mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh teˇ co e ma yonˍ daꞈ laˬ ve kaꞈ pehˆ k'ai puiˉ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ te leh tawˇ yaw tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ, a maꞈ lonˉ chi yawˇ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Ngaˬ hui tawˇ yaw hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ la g'a ve, yeˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te paˆ e la g'a ve, chi pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui ve tawˇ yaw hkawˇ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le, teˇ nyi le le ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw leh maˇ hpehꞈ vaˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ lehˉ hkanˍ ve lehˬ tawˇ hkawˇ yoˬ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ tawˇ yaw piˇ a pa taw yawˇ kaˇ leh yawˇ shiˍ ve, tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui hk'a te caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ le. Mehˆ shiˍ nyi daꞈ leh laꞈ sheh te daꞈ ve k'o kaꞈ, hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ chi hk'e tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo yaw peuˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa taw maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ leh yaw puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh htaˇ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ yaw hk'awꞈ cawˇ ve shiˍ tuˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ hkawˇ, shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh aˉ lehꞈ hkawꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw tawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve pa taw, tawˇ yaw hk'aˇ k'oˆ leh ma ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw hk'aˇ 10 ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ ve heuˆ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, g'a gu yaw ve awˬ meuˇ meuˇ g'a k'ai ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve a maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ, shu awˬ pon cawˇ leh shu na sha ve tawˇ ngaˬ hui yaw g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma loˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ k'o, chaw k'oˆ oˇ k'oˆ taˇ k'oˆ chehˇ, hteˇ kehˬ k'oˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. A yehˇ maˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ k'awehꞈ, ba law g'uiˬ law te leh ha lehˬ tuˬ te leh yaw piˇ k'o kaꞈ, a yehˇ maˇ uiˍ ve tawˇ k'o hk'e te yaw hpehꞈ-aw. A yehˇ uiˍ ve tawˇ k'o hk'e te yaw maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ, na g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a na g'a-e k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ ve maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ k'o-e, maˇ yaw k'o taˇ yaw, yaw k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh yaw, yaw poˬ yaw leuˉ hpehꞈ k'ai la ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ aˬ nawˬ yaw k'o kaꞈ, awˬ yanˇ a nyi sheˍ le. Ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ yaw cawˇ ve tiˉ k'o, oˇ htaˇ yaw ve cawˇ a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ shu maˇ ha lehˬ ve kuiˬ ca yaw-e k'o, maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ti g'a leuˆ ve le. Maˇ ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ yaw ve law k'o kaꞈ, laꞈ haˉ taˇ k'oˆ a sheˍ cawˇ a k'oˆ kaꞈ, chaw aꞈ nyi sheˍ, chehˇ kuiˬ aꞈ nyi sheˍ, shaˍ tiꞈ taˍ leh yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ve awˬ lawn, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ k'oˆ a te k'o, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te leh yaw tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a le. Na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ lawn shu k'oˆ laˇ ve k'o hk'a dehꞈ na, nawˬ htaˇ taˇ yaw, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ pon k'o, pehˆ liꞈ lehˬ taˇ ca k'oˆ baˬ, k'oˆ baˬ maˇ hpehꞈ le. Nawˬ maˇ te g'a ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ hk'a sha sha ka tiꞈ maˇ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o, teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw tuˬ loˍ ve. Nawˬ yaw ve tawˇ hpiˇ-e k'o, yaꞈ-e k'o kaꞈ, laꞈ haˉ lawˬ hkawˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ cawˇ leh na sha ve aˉ lehꞈ hkawꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'e hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ nyi le le ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw leh maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw cawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw cawˇ ve, liꞈ sha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawꞈ laˇ maˇ hawꞈ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chehˇ-oˆ, k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chiˇ mvuh hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ, ceh tiˉ ngaˬ hui yaw tuˬ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw tawˆ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve ceh tiˉ yaw leh shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ leh baˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui k'oˆ maˇ keunˍ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw. Baˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui tawˇ yaw-a k'o, cawꞈ cehˬ nyi awˬ hawˉ gaˬ-e ve, mawˇ aꞈ gaˬ-e ve tawˇ tiˉ yaw ve, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ tiˉ yaw ve, taˇ yaw tehꞈ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ, Laˇ huˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ, TikTok awˬ hk'aw lo yaw keu-a ve te ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te yaw haˆ ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ. G'a kaˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ na haˍ ve chi hk'e kaꞈ yaw haˆ law, hk'aˬ hk'e te yaw tawˆ ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ leh yaw tawˆ ve hehˉ, baˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve, baˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ, cawꞈ cehˬ nyi awˬ hawˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaw maˇ keunˍ ceˇ. Chi pa taw chi hk'e ve kaꞈ maˇ yaw tuˬ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo heˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw, taˇ heˍ k'oˆ ve, tawˇ k'ai ve 23 ka naˉ 1 Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:25, Tawˇ naˉ liꞈ 6, 16, 19 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ laiˉ kaꞈ bvuhꞈ ve heˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Heˍ puiˉ ve ha tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha caˇ jaˇ ve hk'aw teˇ maˬ paˇ ve, taˇ heˍ k'oˆ ve, heˍ ve k'oˆ ve teˇ peuˬ kaꞈ maˇ g'a te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Heˍ ve taˇ te. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ heˆ heˆ g'a k'oˆ puiˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ tawˇ naˉ liꞈ tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 16 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu a ve, maˇ heˆ ve kaꞈ heˆ ve hk'e te k'oˆ ve, maˇ heˆ ve kaꞈ yonˍ ve hk'e te k'oˆ ve le, chi heˆ ve kaꞈ chi hui hui te k'oˆ k'ai ve, chaw yaˇ chi chi hk'e te puiˉ ve, shu te piˇ Hkriꞈ yaˇ taˇ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ maˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve k'oˆ chi ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a, g'a yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui maˇ yaw leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ chi, shu htaꞈ kaꞈ cawˇ ve, na kaꞈ na sha ve, aˉ lehꞈ hkawꞈ a ve hk'e le hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ caꞈ tiˉ yaw puiˉ tuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te yaw tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ yaw ve tawˇ pa taw chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma naˬ chehˇ ve kaꞈ na e la puiˉ ve hk'e, nawˬ yaw ve tawˇ pa taw nawˬ aꞈ yonˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ aꞈ htaˍ pehˇ e puiˉ ve kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te leh tawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, ba lawˬ g'uiˬ lawˬ te ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'oˆ ve, heˍ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ aꞈ pa taw nawˬ hui aꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ aꞈ pa taw nawˬ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ aꞈ pa taw nawˬ tuꞈ hkanˍ ve ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, shaˍ tiꞈ te leh yaw, yaw baˬ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve, teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ga laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ tawˇ yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ la sheˍ. Heˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui veh k'ai jaw k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ hpehˇ piˇ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ caˇ mawˬ leh, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a gu ve pa taw na e la tuˬ ve leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw na e tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve loˬ. Yehˬ k'a law, yaˇ law, duˬ law, hpu law, shi law, kanˉ awˬ lawn hpehꞈ bawˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve leh, yaꞈ nyi dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a peu ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ hk'a meuˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawꞈ k'aw caˇ cawˬ leh, chi mvuh maˇ peuˬ taˍ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawꞈ k'aw caˇ cawˬ leh chi mvuh maˇ peuˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ piˇ laˇ htaˇ gaˬ miˬguiˬ